先ほどもちょっと申し上げましたが、エジプトで政策演説というのをしてまして、これ全体として、中東全体として25億ドルを、支援しますということを言ってるんですが、そのうちのですね、およそ2億ドルはですね、そのイスラム国と戦う周辺国の支援として使いますよということを表明しているんですけど、そこのところの数字と、ちょっと1億ドルと2億ドル違いますけれども、そのことを指しているのかどうか、それもちょっと分かりませんけれども、日本としては、このイスラム国との交渉ルートのようなものは持っているんでしょうか。これは、イスラム国というのは、国というわけではないので、なかなかこれ、接触すると難しいのかなと思うんですけどね。まだまだこのニュースを続けたいと思います。For the Prime Minister of Japan, although you are more than 8,500 students in the Empire Islamic State, we willingly have fully taken take part in this crusade. You have proudly donated 100 million children to destroy the homes of the Muslims, so the life of this Japanese citizen will cost you 100 million. AT 通信などにより